Nangpajir-iklo, kardom. Pining 32 Havar Riso Nimso Rong Aje along penang an nangkachetongdun atum sitame do-olo, lapen ke nelitum sitame asan chomtin pen kachepatedun abangpi abangphu atumlo, lapen nelitum ke Atur Kimi ke Karbi Jut, Atur Kimi KCS unit asan chom pen iklo, nelitum sitame non ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje Diphu Manja KCS zone along dak Langsoliet Sports Complex along kepadopon along sitame kachepatedun abangpi abangphu atum iklo. La, kardom. Joni, nanglitum laso kachepate along hedi, mane ko-an angdeng along nung sining chiti dolo, neng bang. Nelitum pining abang ke osomar atum exam kedo, angdeng kedopon kok ajoine exam adung arui adungsi laso, la non laso kachepate hai sita dokok ajoine penang an kasiksak kedo-ikkoklo, kacharli lahai hai sitame paderjon ajoine asapso nelitum pining abang ke asapso kasiksak do-ikkoklo, chuning abang ke nelitum sitame best team pon longlo, penang an kachepate along nelitum kehai pon kelong pon ajoine nelitum best team pon long pa sitame pining abang ke asap nelitum kelongle ason hai sitame dokoklo, lapen kelong ta do, kelong sitame kelongle ason amung dohoi ajoine pining abang ke nelitum best team ta van pon ik-edetlo, sitame nelitum ta long pon pipinji, nening chepoi pon unji pu abang ke kali, nelitum penang an tame long ponlo, lapen la kelong an ta nening chepar, nelitum nening cheparong pon osi ladak pen sitame nelitum mo tang-et sitame bar ponji. Ni selam arjulang, nanglitum ladak kedo kethak pini kesung son do ma? Nelitum langdamlote ingdeng 32 an angdeng nangle-etlo dak Karbi Riso Nimso, Havar Riso Nimso Rong Aje katalon, lasi la-an aningkan par-et aphi sitame non chelangdam pulote tarpaulin hingchot, lapen pandal hingchot abang ke chelangno si asonlo, isi permanent stage kave, lapen ke kedo kethak sitame barpi barso lahai aphan sitame penang an akesung kedo, nelitum kedo sitame isi asapso kang-ar pandal hingvok pensi so-arlo atum tame kedo nang, pinso kedo nang, nelitum kachingthang, kachelar lahai sitame do, lapen kedo kesang sitame penang an kesung, mek kejang lahai sitame isi bihek arum, arum alongsi nelitum kedo nang, adim kachetangte lapen barpi barso sitame an kahelo ansi kebi ajo so-arlo atum kipdam hai sitame katora ajoine penang an akesung kedo, lang kakave lahai, lasi pen la-an aningkan keklem tangdet abang ke la-an kasiksak kedodedet nangji pulo, lapen nelitum abang ke jutang kachinghon ajoine la-an akesung do pusitame nelitum ke moning sitame vangthupo, moning sitame nelitum ke nangchepate aphan vangji, lahai a-problems pen ke nelitum vangvelo pupe, nelitum vangji sitame nelitum aphan vangji pu ajoine, nelitum moning tame nangchepate vangji pu ajoine nelitum aphan nanglang pon, ini ta vangji pu akamatha abang avedet ning pulo. Alanglitum nelitum aphan kachinghon, la keklem dak patirpi atum sitame ardi pipon nangji, lapen ke nelitum aphan sitame adim hai abang ke non an abang ke mesen nangpo, ardi pipon nangpo, kecho kejun sitame nanglitum tame chiniji, kecho aphan lok sitame nelitum ko-an angdeng kehelo kedam nangji dopiklang, ketong mentune ke lason ta do, kechepate along ketong ajoine an sitame chodun longledet, arnisi ke-an phophedet titi, lapen ke penang an kesung, nelitum pho, ladak pho-ik-olo. Nelitum chethan-et penlo pulote non ingdeng 32 an kele tangdet ke non an ke itum laso jutang kachinghon, khei kachinghon arat, amuluk atum aphan ke non an ke ardi piponpo, pinangpo pusi neli choningri-iklo. Chani isi lam arju tulang, la Langsoliet along ko-ansi alir acham kipi nangji ma, nangli ateng pulote la alir acham kipi chok ma, mate ko pinangsi dolang pulote kopisi alir acham kipi pon nangji dolang labang? Alir acham abang ke pinang-ik-olang athe non chelangdamlo pulote isi abang ke helopik an ajoine penang pin atum ke, apen arlo-o kebi ajoine penang an atum ke kevangkom. Itum chethek chelangdamlo pulote non son anerlo ke itum participants detsi dochot. Komane hong pen nangkelang nangkedun atum ke avedet. Lapen arni kangsam sitame itum chetheklongle la-an kedo-o amuluk ke avedet. Asapso la isi apor ahut arni kangsam kejui apo apor ahut ini asapso chelonchit an kedo sitame, alir acham ke la-an sose pinanglang, la-an sose dak ason amung van nanglang, lapen ke itum Karbi jutang along ke ason amung do-o, kapachethangji, pachiniji, lasi lahai aphan sitame ardi pinanglang, lapen ke penang an alir acham kepiji aphan ke, keklem abang patirpi atum sitame ardi pi-o nanglang. Athe non amat ke chelangdamlo pulote, la, netum participants atum si theklong prongchot, kaprek atum aphan ke itum theklong-o-e. Media korte lapen Lumbajong arat jutang kachinghon korte atum aphan, korte sapi sapi an atum aphan aphansi, aphrangsi neli ward number 4 KCS unit ameipu ahin pen kardom korte pajir pajir kardom. Nelitum pini, tarik 10 pen itum dak Langsilet Pathu Aklam la Karbi Jutang KCS pen Diphu Bonja Zone pen patirpi pon laso, amei along itum nangchetongdun, nangchetongdun itum ning arong pensi itum vang lapen ning arong pensi itum labangso ajutang abang pini an pajudunpo. Lapen nelitum pini an tame kesung ke do, office tame emethang ajutang lo pu chematha pensi laso kesung tame chechak pon. Kevang tarik 10 dak, camp along nangpale pen sitame tarik 10 ajo jirlo apor arve kejang pen ajok dak nelitum ward number 4 KCS unit chot neli kesung pen nelitum dak zonal, Diphu Bonja Zone zonal parlo, zone 10, sanchon 10 do, sanchon 10 presi atum mata akesung ke pura plang, so tarik 10 ajo abang ke. Nangtum theklongji asar nung kedip kememe lapen arum kebi kachingkin kesang athai kave kesung thepik sitame itum kadokave la zonal 10, la sanchon 10 kreni angbong sitame itum methang ajutang lo matha si methang le, chirim re pachite kote bang rim bang velo pusi itum ning chin khut pensi labangso pini angdeng an tame pajutun. Sa khei isi abang arjing dunglang, ladak kevang selang arni lahai kesung keboi pen kosonsi pachok pon nangji ma, lapen selang damlote ladak konsi alir acham kipi, laso aputhak kevang selang arni konsi la alir acham kipi pon nang selang ma, laso aputhak nangli kipi pachini nangtum do ma? La kevang chelang asengkan abang ke neli Diphu Bonja Zone ameiphu chunbang aphan sitame neli pon la media hoi along pen chunbang tum alalo. Kevang chelang arni abang ke, non ason, ason asengkan abang ke, ason akesung abang ke, sanchom atum tame pasung sipin pen kedo kethak pen, kedo thak camp tame, hem kekim pathepikrong lapen asar nung kedip pi pathepikrong lapen kejun alang ya tengki sitame ajun tin, ajun tin along sitame bibi dam rep pen kejun alang tame kipi vet vet si keme. He dak Langsilet ahavar along pute tebok terai ke, langroi langjeng ave, mate, fishery, fishery ba langpi pine tame ave, heloving. Lasi kachinglu chingthi ta kenangsot. He itum amei aman lote, nithom niphli ason man dak, nithom niphli along angbong kachinglu chingthi aphan tame siksak pik, pen kejun aphan siksak pik, lasi, kevang chelang asengkan abang ke Diphu Bonja Zone aphan tame kachini abang lang. Je, sanchom amei atum tame pasung sipin pen sik dang pinangji. Lapen pining aningkan abang ke neli alir alon abang ke ketheklong abang ke, mungkin asonsi theklong. Do isi ni la, thengno along sapso, selfie point pine do, tame lachot kali, itum ajutang along pute penang an alir kipi pon me do. Lason ma. To pining dak Langsilet ningkan 32 kechok mate 32 Zonal Karbi Youth Festival nangchetongdun gute rat aphanta pen non nangtum media atum aphanta churi pilo. Lasi itum ajutang, itum ajubat, mo iphrang apat dai aphan, mo aklimang phar aphan, Mo kevangji arni netum aphan si paphrangji aphan, lasi gutei rat do-an dak netum ke kebi kethe, aklim angphar, kesar, ko-an ta temu an ta netum chepangrumlo. Laso chepangrum pen adi pini arni ke dak ingdeng isi ni batai phli angdeng an netum dak festival patilonglo. Ijon Zonal Festival ba Havar Amei festival dak patilonglo. Netum ke pining ke batai phli lo, batai phli pensi pini an ke netum pini kejut isi arni lo. Kechengsi ke 19 ko-an ke patilo pen last Langsulet first, third, fourth angdeng lo, ingdeng phli an lo pini an. Lasi rat chitu mesen dak, pen netum tangthang pu thebe, majok chepatin thebe, kopima chingpi khat, pima chipu, ping chimai no niak long pen sop chedon-et. Lasi pini an punde pini an habir adu sonte netum aphan paklang te khede pulo ta nong gai netum jutang netum de kali, gutei chitu pensi son pachun thelo. La ansi netum ningkan 32 an pini an paklang pe. Ko kechengsi atum ta chepaduklo, pini an angsong deng langlo. Ke aphrang festival pi ateng an athak, non netum ke ala nanglelo, isi abangke alam abangke 32 pulo. Ingke kechengsi, at abangke kechengsi festival kecheng ke la-an monit ave. 1972 ningkan pini an ke la-an monit chelang mesen ang do. La. Sake isi bang, la non Langsulet Havar along nang anke ali racham piponbom, lasi bang selang arni, lapu-an si ali racham piponji aphan nangtum isi kedang sok pathak. Isi kedang mane dak ke unte nani location TV aji aphansi bilo. Ing pen ke sport complex for timing netum dak si adim non ke pathik lang. Lasi morning ta bi kosonsi netum chingvaibom. Mane iphrang koson ner nam dak atur angsi ako koson ta jutang kangtang dolang ari dolang. Aphansi don ram milim chithak long chithang long pun. Belum te netum ke dak ta biponpo, pen dak ke adim aklong langbom lang non ke, non ma dak abangke sport complex aphansi anong panong pi, laso dak si chibi ke dak longdunpon te dak an. Mo laso adim aklong longlo putangte nangtum la kethik thip son, stage son ason kekim berang pon. Oh, labangke chethan-et, un-el ta lake long nangpo pusi, itum methang council, itum Sar Tuliram Ronghang ta bang chinghon-o, jutang aphan ke, lasi ason ta, lason ta rat ta chinghon un-o, lason la.